do-an ason ta pinangpo pu jongsi matha pulo tangte, hala ilitum pen kamatha kaparlin bang konaso KJKB aso atum atum aphan ticket kipi ke nangparlin dunlo kente. Te latum aphan le, hutur aphan le kosonsi vote pipo ilitum. Non abang ke kachesong ke Tuliram Ronghang aphan. Alang dak council kachari, Guwahati High Court pen case haidet, chiklo jon komat angbong pen council akimi aron selamsi, voter list along pen KJKB amen ingthan nangji pu order pidet ta, chiklo jon thom damji ta klemkle, chiklo jon throk damji ta klemkle, ningkan isi damji ta klemkle, ningkan pho don jutlut ta klemkle. Anke kachesong abang ke KJKB aphan amen ingthan nangji pu kachesong atum abang non abang ke Tuliram aphansi poho karkak damthu. Konat lo kacheton, konat lo kachekeng lake, kopi akhei kachinghon lake. Virap bukma ilitum. Laso abang ke chelar nangji pusi neli matha. Ining kaching puli kachingchek pu alam kali. Neli ning kehang abang ke mek phrang non pu abang, mek phrang non. Nangli ta khei asong ja ke di, kachesong abang ke di. Jongsi nangli hala voter list nang selam pipe aphan puhor ra damrong pu tangte, hala pu ke nangli ko-an ma kachesong abang ke lake nangli ingthan dun lake, langjang choklo. Nangli kecheng thuning abang ke zero pen lo kecheng thuning. Lasi hala puson asong ja atum, nangtum puthot chematha thura, labang chepekengji aphansi neli ahin pen choningrilo lapen niphai nerkep arni abang ke lahelo ho, ron kachedan ke. Lale keber peng te jonghele hangsar lang ta, jonghele konglong ta, jonghele epe ri cheplok ta, jonghele dopak hidi ta levelo. Jongsi la keber abang, vote kejok adim abang chokche pulo tangte. Laso alam abangsi neli ahin pen choningri ingtung. Lapen, non abang ke, jasemet Tuliram Ronghang, lapen alangli constituency, Bithung along abang ke, dadagiri, gundagiri, kapahi abang ke, non ala jujelang. Pani jera theklonglo, DC asai hem along nomination paper kejok damji aphan. Kadokave aphan khanglaplo. Gari motor kejok ta pilut longle, lapen arlo pilut longji ke bang pho pho vet pusi pu. Chok, kroi neli ke, ning samjin nasi neli ke kroilo. Halabangso arni ta. Athema arlo ke chingkinpi ke, aron lo. Lute te lo nelitum ta. Te Tuliram Ronghang pen Monsing Timung atum ke arnam mante. Arnam mana itum kente. Kosonsi pilut choklo kente. Itum ke monit kali mante. Non model code of conduct dote ra ke isi bela kadokave ta. Mo CEM nang chingki thu pute neli ta manpi, CEM ke hai pusi neli ta hangji. Seta non ke election doji kente. Jongsi election dode aphrang ta lapusonsi VIP, VIP ateng si latum aman piji pulo tangte election ke padode denloi. CEM peklok, peklok oi. EM ta peklok oi, MAC ta peklok oi. Sitame dak abang ke, kebeng kephlak, partiality keklem nang dak thedunglo. Arnam si kepinchong Tuliram Ronghang pen, Monsing Timung aphan ke halo pilut choklo. Monit ta ke-ong soli kepon. Ha thang pherangke atum arjulo, hadak abang si ghonta ghonta lam thanlo, monit chepleng hetlo. Anke hala polling agent, election agent atum abang ke ha DC asai hem keleji aphan ta kesung. Hala kenangji bek amonit atum abang ke arlo lule. Kenangji amonit atum si arlo abang luturlo. Lasi laso aphuthak ta DC atum pen ingsai se tik abang ke, nelitum asong pen abang ke lake chesong vekpo. Lapen non dak voter list abang ke pachokchedetlo, KJKB amen plenghetlo, election pen nangleroklo. Lasi non pen ephrang an abang ke, Karbi Anglong arlo abang ke, BLO, BLO pu abang ke KJKB konatso parok so atum abang ke inut nang pilongle deni. Chesong vekji lake. Lapen non Karbi Anglong Autonomous Council labangso election along abang ke Karbi Anglong arat kedo-an aphan kachiningri kangtung abang lahelo. Dak abang ke itum manghu nanglo don atum. Komatne amonit aphan kelang pen le itum kachingrum nang kalilo. Non abang ke isi akemang pen le itum chingrum nang. Neli ahin pensi kachiningrilo. Nanglitum aphan nang-ardom nang nang-ardompo. Nanglitum akeng nangcham nang nangchampo. Nanglitum akengri abang pen nang-ardom nang nang-ardompo neli. Athema, det longri apharman si neli nang-ardompo. Birdetpo nelitum. Akemang kopima haladak le itum kadokave ta chitok pen nang. Akemang abang ke KJKB aphan amen ingthan nangji. Seta mo kejok apor ahut abang ke KJKB aphan ticket pi atum aphan le ani pathidun longlo pulo tangte itum birdetpo. Lasi kadokave ta Karbi Anglong arat kedo-an, Karbi pen kechenglok tribal kedo-an abangke APHLC atum akemang alongle jangchito tolitha a-candidate pu kakhinde pen lok abangke nelitum asong aphan nangkhinde ikri, nangchoningrilo labangke. Labangso asong kemang thiplo, kecheng pen kopisi kaningje ma, laso atengsi ningje bomlo, lapen non kevangji anta, lasi ningje bompo, klem bompo. Lasi nelitum akemang along nang-arjap dun thiptha, chunche tik abangke. Lapen nelitum asong pensi lamchaklo, Council kachari longlo pulotangte, Karbi Anglong arat akar-i apot abangke nelitum thithi burbur do or die abangke lake klemvekpo. Nelitum kenangji abangke rat akacheto. Nelitum rat along ake-ong ta hanghe, thang acho hanghe. Nelitum kevi tik chepabuji, jail ta jangji, kopima kephonang yang kephopo, sitame rat nangcheto tone ke esonvet. Thangta nangpidun nangne, akachesong along, nanglitum la vote epakpak le nangpidun nangchok. Thangta nangne, po atum arnam atum, don atum rap atum, jirpo jirpi, kethe keding, songjapo songjapi, nanglitum thangta nangpidun nangne, vote epakpak le nangpidun anta chok. Lasi, non Karbi Anglong Autonomous Council election along abangke, kadokave aphan chuniri kangtung ke lahelo, la Ujit Kumar Dey, Pawan Kumar, Dhekial Phukan atum aphan ticket kipi a BJP aphan ke reject det nang, koide det nang. Bang ke asan nangkelanglo. Latum aphan ticket pi pen rat atum kroiji ma koide ma pusi asan nangkelanglo. Jongsi itum vote pidundet, pahaidundet putangte itum kroidetlo. Ujit Kumar Dey aphan ta dak MAC lo, EM lo, CEM lo pu kroidet atenglo lake. Lasi kachedonde, kekroidunde, kachekroidunde pu angthek chepaklangji pulotangte vote abangke pipedetsi perem kok nangpo. Lahelo. Kardom.